Sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Ang talinaad ka, si bibiyag, dito'y barukong ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo tabiagan na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata niyayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangin dayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adanggayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo, ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kata kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti umuna apaset ti pakasaritaan itaalawas sa Rapauloan. No ti puso ket masugat. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Shared together, kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. Barbecue! Barbecue! Barbecue kayo dita! Sino day dyan, nanang? Nagseksimat kan? Kan madlawabak na. Ang mangmangan matgayam iti barbecue. Uwan. Na nagpintas ti kutsi na anak ko. Ang napimpintas nga adayo, anak ko. Anya? Ala ni nan. Karagpaisuman. Tila ang nangatiwan na ka. Kat nginginaan dagiti arwaten na. De alahas, kundi kutsi. Iti ababa asarita. Baknang. Idento ta si ka kat marigrigat kalaang anak ko. Saan abale? Tano mga bak tayo ito iti lottery. Bumaknang tayo tumat. Anya? Ay, taka sa anong kumaamangabak ka kat saan ka magagtay-taya. Ayuanan niya. Ay, mabalin siguro na ito, anak. Sige, mabit lang. Tamangin supot ak iti pagsawsawan da, nanang. Atay ta. Nagaduti order da. Naisupot ko matay. Hingkaidano nun iti ayan di kutsina, anak. Wana nang. Ala. Napanan? Ma'am! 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 Ti order yo, ma'am! Ala. Nagloko mo tunday siya babae. Pinanawan na mo tundi order na. Napanmat na anak ko. Buwan nga rod. Pinugkawak pa'y. Ngamsan anang ikaskaso. Ay, naglukot. Mangilawlaw ang dayjay, Ngala, sana balin. Saan amasayang dagita anak ko? Maila ko pa'y dagita. Nagbastos mo tunday siya babae. Talaga akasta, anak ko. At dalat ta dagiti makuna abalasubas. Saan na nakauray? Ala, saan ngagsakit tinaka mo? Talaga akasta. Nasaysaya at laangan day taangam ti innala na ti orden na sa pimanaw. Bak nangagpaiso. Ngambastos mat.
iti barbecue. Yag kumapayan ti babae ti order ko. Kas ka lang mabisinan law na yan. Ta iti pa'y bangkita ti paggatgatangam iti kanam. Anya ko maddagas na. Nadalos mat siguro tilako na. Ta saan damat alanga tinangirngir. Sana nga agtalag ka dagiti street foods, Loren. Saan asip ka kanin? Makita kat nadalos mat ti babae. Uray pa'y. Saan anatalgad ka ng dagiti lako da? Tamapay payokpukan iti tapok kan asok tilugan. Mabisinak nga rudan. Adamok apanganan. Iyalangan ti pamananta. Naibaglangan, tanapigbig ko adagos ni Jamea. Mapanta nga rudan. Mabisinakon. Sa anak anangal daw. Nanang, arumara ka. Mabiitak lang. Papanamanin aya anak ko. Eh, amo yun na, nanang. Inakbit iji radio station. Ne. Apay, di nakaumay sukunan jay nobyom aya anak ko. Eh, kwa, jakmot mauray nga may mangsukon kanyak. Iso asyaklot tan timang danon kan kwa na. Sa apay rabiin. San abale, tagtaksi ak nanang. Agsubliak madladagos. Makalawas nga mina na dinak sinarungkaran ni Jumel. Umanaylatan ti panagdangdangag ko iti programa iti dayjay nga FM station. Aniya? Kan saanan nga umawawag. Ag-text nga sagpaminsan laangan. Madanagan. Ha? Ne. Apayon ngay anak ko. Ang amang makumikom lang mat. Apa man na makasaritak, agawid na kadagos nanang. O sige. Agtalakag kan ka anak ko. Kan agan anad ka kumangaraw. Wan nanang, saan da ka pagkadanagan? Kan may sa, asidaglaang mat dito ti radio station ngayan na. Iso, saan pa'y gaya man naka-onboard? At kasasauna iti cellphone. Baliwan ta tek sarita inton madamdama. Bye. Jumel? Ha? Jamea? Apa nga da ka? Jumel, mailiwakan ka. Di ka mauray nga umaidya balay. Iso asya ko na mismo. Excuse me, Jamea, ha? Sorry. Saan ka amasahang ita? Ha? Makumikumak. Kan siya akong programa. Agawid ka pailaan. Tatalaga asahan ka amasahang ita, Jamea. Sorry Sige. Excuse me? Ni Jumel? Mabiit lang, ma'am. Taaya ba? Akoray ka. Kasla familiar ti rupa day siya babae kanya ka. Kasla nakit-kita kun. Tsakla malagip no sa dino tinakakit-kitakan ko na. Ni Jumel ti sapsapulan na. Sino day siya babae mang sapsapul kin ni Jumel? Anya ti relasyon ta? Girl, I need you. I need your Nasayaat kadakan anak ko. Ne. Ag may sakan samat. Sana ka nga intulod ni Jumel? Ne. Apa yan anak? Apa yung agsagsangit ka? Nanay.
Apay kunag. Ada ka didagas na napasama kan ka anak ko. Ada nang bastos kan ka. Unuan niya. Nanang, ni Jumel. Dan sa bali, babayan ang isukatan na kanyak. Aniya. Nakita ka mismo. Naimatangak ti kinalailo dahi ti tunggal mesa. Nasirip ko idabaya ti program ni Jumel. Inalilaw na ni Jumel, nanay. Anak, aklo na mo tigasat mo. Di na kan kayat. Aklo na mo. Di mo ipilit tibagin kan kwa na anak ko. Lagi pam, dagiti kanayon ko nga ibagakan ka iti. Sakbay nga inaklon mo ni Jumel. Lagi pam, anak ko. Ngala, di ka nagsangit. Aklo ng tigasat mo. Tanalabit, saan ani Jumel tinay kariya para ken ka? Sana mabalin nanang. Anak ko, laglagi pa. Nalatak ni Jumel kasmay sa a radio announcer when no DJ. Ado ti agrup bab kenkwana. Si kamot lang tinagkuna nga ado ti fans na. Sa anak lakit yan nagbintot nanang. Amok, nadya babae tinangidildali ti bagi na kin ni Jumel. Pagkuna amag, Basta, kasatag parparik na kanyak. Sinulisog na ni Jumel, nanang. anya, am-among ka di, ti babae. Saan? Nakita tayo ni Tinamin Sandadya, babae. Ha? Nakita ka? Sino? Kutsa na gordari ti barbecue, asan na matla tinuloy ngayon nala, nanang. Aniya? Masigurado ka na ka? Juan, sa anak nga nagbintot. Namatmata ka na yung pagbayat ti kaadana iti announcer's booth. Ngala, iso no iso. Bayamon anak ko. Makasarak kan tumatlaang iti sa bali. Saan lang ani Jumel ti lalaki dito'y lubaw? Pudno. Nasakit, nanang. Nagayayaman na lang ti relasyon me. Awan maaramida manak ko. Kas itinakunak. Awan sa bali nga aramidam ita. No di mga klon iti kinapudno. Nanay. Nasakit man nga awaten. Masapol nga awaten. Agyaman kakiti, tanasapsapaan na amuam ti ugali niya. Dayta may patpatanga-tanga kantay ti radyo. Dayta kanta ti may patpatukalan. Pinasakitan nak ni Jumel. Anya na nagkasanga. Goray ka. Di lyrics ti kanta. Kaslamayan nato plaunay kanyak. Una yan na po nakairan ranana. Kasta gayam di lyrics tayo kanta. Napanawan, minuin sukat tayo di sa bali. Anya na nagkasaga. Manan ni Jumel, barang makontak ko na. letting go deeply hurts. Talaga It's siyang makontak. goodbye. I hate to say I-off ko ang tiradyo. Nag-group contact. in his arms.
Saan ka makaid na? Forget me Aging kaadyak makasarita itinalapat ni Jomel. as my life goes on. Masapo lang makapaglinawag kami. I will Mapana ka di boarding house ta. have someone near. Saan kong idaldal di pakik? Ang masapo lang makapaglinawag kami. I love to hear. Awan mo ka nagbasulag ka na kuwana. Apay ang kasto'y tinaramit na kanya. Girl, I need you. I need your Sa dino ti papalam anak ka, nakarubwat ka mat. Mapana ka di boarding house da Jomel nanang. Aniya? Kahit ko lang ti makilinawag kan kuana. Tapno sa anak kon amang namnama. No talagang insukat na kon iti day siya babae. Ay, nasken ka di pa'y nga aramidam ti kasta anak ka. Wananang. Nasakit man nga awatan. Awatak. Basta maamuak no anya tinagkurangak kan kuana. No anya tirason alino ko nak. Sige. Sigurado ka nga awan dakas nga aramida medjay. Wananang. Nalimbong ti panunot ko. Kaya't ko lang ti makilinawag kan kuana. Nasakit lang nga awatan. Kaya so ti umuna nga inayat ko. Inayat ko iti kasta unay. Talpasan na. Kasto'y ti aramidan na kanyak. Oh, Jamaya. Si kamot gayam. Juan Elvis, mabalin ka diti sumrak? Kan ada ka din ni Jomel? Ada, sige, sumper ka. Mika. Agyaman nak. Mika. Agtugaw ka tayo bak ni Jumel. Agad idda ita iti kama na. Thank you. Sige, orayak. Kahit ko lang ang kasarita. Sino? Ni Jamaya. Ada di balkon. Anya? Apay, anyat masapol na. Kaya't nakakanuha makasarita. Ibagam tawanak. Ha? Wino, ibagam man nakaturog. Niya. Imbaka ako nga ka. Paglangsutin nakpay. San mo naliklikan? Nasaysaya at no kasarita miti nasaya. Tapno sana namang namnama paypiman. Kasi matita ko. Ibaga mo ti punukin ko na. Tapno san nakananamnamaan pay. Kasladyak kabaalan ti sumangukin ko na, Elvis. Gapo ka dito makonsensya ka? Saan mo akabaalan na sangwan? Ngam na iturid mo aliniputan ti relasyon nyo? Nga insukat mo kan Lorin? No pa'y kasta maawatak ti marikrik nam. Ngam anyang rod. Adaritan. Natulagan ti kasarayo kay ni Lorin. Ibaga mong tagpasukin ko na. Sige. Kasaritak ni Jamia. Anya tinagpasulag kan ka, Jomel. Ibagam. Basta lipatan ta man ti amin, maipapan ka data. Ibagam nga ron na niya tinagbasulag. Tinagbintutak. Ibagam tap na magtilintag ko. Kat maurnos madlang di amin kadata. Naladawan.
ka, Jumel. Sikati amin ko. Sikati mo nang ayat ko, amom dayta. Di na kumamat basta ibati wano panahon na kaslawan na nyaman na. Maasi ka kumakanyag. Basta, saan kang ngay ayatan, Jamia? Kang runaan na. Addan ka sukat mo. Ay ayatan ka, Jumel. Ay ayatan ka, tinagpanawan. Bagas. Tumakder ka. Di kagparimtumang itisangan. Agawit kan. Tanalpasan ti amin kadata. Sige. Jumel. Jumel. Sa dino nga tante ayan tay anak ko. Di matla sumangputan. Nakapagsarita da nga tamit lang kini Jumel. Naurnos da nga ta ti amin kadakwada. Ay, kaasimot ti anak ko. Damo anagayat. Inayat na iti awan kaasping na dayjay a Jumela. Ay, sapay la kuma. Tanaurnos damit laang ti aming may papan kadakwada. Tano saan? Ang mga noan niya ti aramidan ni Jamia iti bagina. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat. Nasaya ta nakapaglinawag kayo matlaan kini Jamia. Wen, Ngam amok ang nasakit o na tinakam na. awan maramida kilbis. Addan ni Loren akasukat na. Ngam ti saludsod. Natimtimbang ka din ni Loren ngam ni Jamia. Mas ay-ayatem ni Jamia ngam ni Loren. Saan ka di? Wan, Elbis. Mas matimbang ni Jamia iti pusok. Ngam aklunam at igapuna ani Loren ti pinilim. Gapo iti may isang rapa. Saan ka di? Saan man nga ibalikas? Amom Jomel, nusak tagbili, mas pilyik ni Jamia, taamok ang nasingsingpet, kananakman nga adayo ngam ni Loren. Dito ay restaurant ti kanay na panganan mi idikin ni Jumel. Nalami isan to'y taraon nga in-order ko. Talagang awan ganas ko amangan. Ipa-take out kung in-order ko. Honey, dito yung tipagtugawan ka. Ha? Okay, honey. Anya na pa na kay Ranranana. Dagiti manang ngalilaw ti simrak dito restaurant. Di dala nagsapol mo taniti sa bali ang pangananda. Dito'y paimot tinangyagan na iti dayta nga babae. Honey, mapanak dito yung comfort room. Okay, honey. Kung daw ay ko ti umasidag kini Jumel. Tapi manaw ti babae. Makamutitan. Girl, I need you. I need your love. Ooh.
Anya ti mapasamak iti dayta panagsangumanan da jumel ken jameya. Papagayam, di yuliwaya na denggan ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan a napauluan. No ti puso ket masugar. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayaya. Manipod iti pluma kan direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. One can take your place deep within, forever in my heart. Malaki man o maliit ang iyong kinikita, ang tamang paghawak ng pera ay isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat matutunan sa buhay. Pero hindi mo kailangang kumuha ng financial advisor upang magawa ito. Maraming paraan para simulan ito tulad ng mga sumusunod. Palawigin ang iyong financial literacy. Hindi man ituturo sa paralan ng financial literacy, marami ka naman pwedeng basahin at panoorin para ito'y matutunan. Maaari ka mag-subscribe sa mga vlogs at YouTube channels na nagtuturo ng financial literacy. Pwede ka rin sumali sa iba't ibang Facebook group kung saan makakakuha ka ng kaalaman tungkol sa pagtitipid, pag-invest at paggawa ng budget. Magkaroon ng mga financial goals. Bakit ka ba nag-iipon? Ano man ang iyong dahilan, mahalaga ang pagkakaroon ng financial goals dahil ito ang magsisilbing paalala at motivation mo para makaipon at kumita ng pera. Gumawa ng budget. Sa paggawa ng budget, siguraduhin alam mo kung saan napupunta ang pera. I-prioritize sa mga kailangang bayaran tulad ng mga bills at utang. Kung napapansin mo napaparami ang iyong gasto sa mga hindi masyadong importanteng bagay, unti-unti itong bawasan para makadagdag sa ipon. Mahalaga rin maglaan ng konting pera para sa mga gusto mong bilhin para mas ganahan ka mag-ipon. Bayaran ang lahat ng utang. Mahirap makaipon kapag may utang, kaya ito ang isa sa mga prioridad pagdating sa paghawak ng pera. Kapag nabayaran ang lahat ng utang, may kapasidad ka ng makapag-invest sa mga bagay tulad ng insurance, negosyo at stock market. Huwag kalilimutang maglaan para sa sarili. Bukod sa pag-iipon ng pera, mahalaga rin makapaghulog kahit paunti-unti sa iyong emergency fund at retirement fund. Kabilang na rito ang mga hinuhulog mo sa mga government agencies sa tulad ng Pag-ibig Fund, SSS at PhilHealth. Maaaring simple lamang ang mahakbang na ito, ngunit makakatulong upang makamit ang maginhawang buhay na iyong pinapangarap para sa sarili at sa iyong pamilya. Nasa palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man. Saan to ang maap ti sa amin ti panaglabas ti panawan? Kagurgura ka! ako ay karang baso lang. Pakawanan na ko ma. Umdas ko man ti makikita maapan nakadusdusak. Suka, iti puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni Ayat, nga agubog iti puso. Ngem apay nga dadag iti naulpit amang gulib, iti napudno nga Ayat. Numasugat ti puso, ket salmukubanan ti libdo. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga Ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti kura. Sa balipay a drama, ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sugat iti puso.
Napalabas, inawagan adagos ni Attorney Flores ni Mrs. Salva kalpasan ti pan nakakita na ni Bernadette anak ilugan iti kotse ni Brian. Kabayatan na nakita ni Rosano ti drawing ni Bernadette. Napan ni Bernadette iti kwarto ni Rosano kat nagsaritaan da ti relasyon da ni Brian. Kinasarita mat ni Mrs. Salva ni Rosano may papan iti relasyon da Bernadette ken Brian. Naragsakan ni Bernadette iti nagsasangod da kada Rosano ken Maureen anang rabii. Nakunamot ni Brian ken ni Laura nga ilemeng na ni Bernadette no supyaten ni Maureen ti ayan-ayat da. Si tuturad ni Brian ang nakisango ken ni Attorney Flores. Madaman nga gininom ni Maureen, kabayatan ti panagsarita da ken Attorney Flores, idi awagan ni Mrs. Salva. Ket ita gagayem adtuyan tituloy ti nobela na paunwan. Suga ti puso. Oh, kanya katatibag kakanyak ti katugangak. Hello, Mami. Maureen, sa dino tayan mo? Nabartik kan sa manan. Nakainom maklabasit. Adaak dito yan ni Daddy. Apay ka di. At kayat ko nga ibagakan ka. Urayan ka dito'y balay. Initip na ti cellphone. Nagturayan da di abakat. Magpuisitak. Kasanon din nagtutulagan mi kadagiti kabarkadak. Dayta ti babalawag ken ka, Maureen. Dagiti latan barkadam ti pampanunuta barkada. Amang ano napatagmat ti bagati katugangam ken ka. Nakainom akong dad. Saan ako na makasarita iti nasayaat. Amang ano diyak makapagtepel kat dakas pa iti may bagakan ko na. Dahil ito'y mutngatan, ti diyo pag kinaawatan ng katugangan. Ha, sana may satel daw, Dad. Abogado kayo, san ka di? Anya, ti kayat mo asawan? Nabayag sakit din nga awan tinigaman nyo akaso. Makamo kayo na mangilawlawag ni Mami, no apay, adyak parangkan kwa na itra. Mawatak dahil tapakariribu kam, Laura. Saan kayo ang nagkatuluyan kini Rosano? Sa kalpasan na, agayan ayat dagiti anak yo. Diyak ni namnama, tatang. Kat no namwam kumaadagos nga anak da Rosano ken Maureen ni Bernadette. Kabailam nga ta alapdan kumati anak mo. Idi sang sangput na pailang na imatangak ti kinaluko na. Dakalan tinagbaliwan ni Brian, tatang. Kat kapuday ta kini Bernadette. Diyak mababalaw ti anak mo, Laura. Nasingpet ka napintas ni Bernadette. Imala kini Rosano iti ugali. Ngam, tatang. Kasanon numaamuan da ito'y da Maureen kan Mrs. Salva. Ay. Dayta, tinakilap problema, Laura. Ngam jak ipalubos nga irurumanda ti anak ko. Adun tinagbaliwan ti amin. Baknang kan, ang laglagi pumkuma, anak kabadek lata dagiti sakam iti daga. Tatang, saanan asyak day disigod alora. Kabalagtag pa kumbaba. Ngam no may panggap ka ni Brian. Sabali na saritaan day ta. Jak ipalubos nga irurumanda ti anak ko. Anya ti pampanunutam. Kabayatan na buybuyan ta ti mangliwang-liwang ataw. Umisisam ka pa eh.
Asino pa iti pampanunutak no saan asika? Talaga ka diyan siya? Kunom nga tatsak makitkita dagiti kolehiyala diti universidad a makilkilig iti kinagwapom. Ha? Amom gayam tagsilos? Sana nga agselos? Madlaw ko lang. Nagwapo ka ngamin. Adayo na pimpintas dagi dyan nga miti siya. Sika ti kapintasan para kanyak. Sa anak to at tumalyaw iti sabali a babae, Bernadette. Ni Maureen ti kinasaritak, ngam si kamot ti dimta nga balayan. Apay adi mo kinakuyog ni Maureen. Nagbati iti balay ta na kainuman. Ang mga nusan mo matla makasarita ang imbag. May banggap ka di ka na Bernadette kan Brian ti bagam kini Maureen. Uwan, nagkariak kini Bernadette at tulungak ida ken Brian a makisarita ken ni Maureen. Pabor ka talaga iti relasyon da. Amang ano pampanunutam agaputa Amerikano ti ama ni Brian. Amom no anya talaga ti gapuna. Napatag kanyak ti salunat ni Bernadette. Mawatag day balayan na. Nasaysayat no kasaritam to inton sa nanabartek ni Maureen. Pudnumot ngagpaiso, mama. No nabartekan ni Maureen, saan nyo na makasarita iti limpyo? No awan tumat ti urasin ng aginom. Ket, saan mo nga awagan na pagawidam? Ang mga nodamanin papananda karag iti barkada na. Adda ka no iti balayda, ijay ang aginom. Malaksin, no rumuan ang makipagkita kadag iti barkada na. Anya nga ta, no palubusan nyo ni Bernadette ang makisarita ka ni Maureen. Napanunot ko, nga amangan no makagura, abaybay antaylatan na makinobyo. Siya ti kagura na. Kaya tsukadi, nga dadiyo pag kinaawatan. Bayan tayo pa lang hindi makapagsarita nga gina. Lagungat, isunton, ti pan nakisarita tayo kan kuana. Nagkariak ngaminan kin ni Bernadette. Siya kung ti makamukin ko na, mama. Ilaw-lawag ko na yung bagkan ko na ti amin. Sikat ti makaamo. Sikat ti makisarita kin ni Bernadette. Kat siyak mat ti makaamo ang makisarita kin ni Maureen. Ibagaklaan nga adda kayat nga ibaga ni Bernadette. Apay asembro kayo diti kwartok, mami. Ada ka di ibagayo kanya. Awan sakit iti assignment mo Nalpas kon, mami. Ije universidad ti nangaramidak ti assignment ko, iti dagduma. Tinulungan nak ni Bernadette. Nakasarita yo ka din ti mami ni Bernadette. May panggap iti relasyon yo. Saan pa'y, mami? Inkari ka no ni Lola na at tumulong iti panakisarita may kini mami na. Kasta ka di? Nasaya at matgayam ti Lola na. O sige nga, Rodan. Agsubli ako ni iti kwartok. Madamdaman na maturugak, mami. Agbasa ak pa iti librok. O sige nga, Rod. Panawan kan. Kasano nga tangag paiso? Into nagsahong kami iti mami ni Bernadette. Naungat sa. Nasaya at
laang ni Mrs. Talva iti anak ko. Ngam no inton maamuan na asyak ti ina ni Brian. Kas na ko na ni tatang. Dakkal ariribok ti mapasamak. Ngam, awan mabalin. Masapul asangwan ni Brian ti kinapudno. Ngam no mabalin lakuma. Makasarak ni Brian iti sabali nga ayatan na. Siriring ka palagayam katrabin. Ato ka di pa tiaramidam? Nalpasan, Daddy. Amo yung matan kanyak. Kasladyak makaturong na dapang panunutak ajak pa nalpas nga assignment ko. Apay, aday bagayo kanyak? May panggap iti nagsaritaan mi ka ni Mama. Nagkarikan ka at tulungan na ka ang makisaritak ni Mamim. San ka di? Kasta ngagpay so, Daddy. Yung napanunod ko, anasay-sayat mo si ka mismo ti makisarita ka ni Mamim. Doa kami kin ni Brian ti makisarita kin ni Mami, Daddy. Uri si ka pa lang. Ipudnom ka ni Mamim nga dan ka ayan-ayat mo. Sige, Dad. Ang awan samat ni Mami. Kasaritan tumot lang ni Mama. Awan ni Mamim, ang mga noom yan iti balay da lulong. Napanunod ko na pinta sa pagmulaan ni tinaduma-dumaan natin. Ti lugar ang nagpukanan tayo kadagiti kayo, kadayiman di tabakras. So nga, imyanak ditoy, idirabi. Intunawan ko matiklase tap nung matulungan kayo kini Iman, Lolo. Kabaglak da ito, yapok. Narigat nga rod tanasang at di bakras. Ang mga noan pa'y mapasamak kada kayo. Napingsak pa ilaeng. Uwan gayam. Ipamaysam ko mati panagadal mo. Uwan, Lolo. Katagyaman nak iti dahi tapalagip yung kanya. Nakaragragsak tayo ti panagpasyal tayo di Rabi. Ngum iti makit-kitakin ka ita. Kaslada pa kariribukam. Napuyatan lang. Saan ka matanagan kanyak? Sigurado ka kaditi dayta. Malagip ko gayam. Kaano ti panakisarita taki ni Mami? Siyak pa lang ti makisarita kin ni Mami. Saan mapakariribukan day tabanag? Ngum mga noong tan na ka. Nudwata makisarita kin ko na. Masalakniban ka kin ko na. Unay daytan. Saan nakatangran ni Mami? Kabailak daytoy. No ibaga na nga adaywan nak. Anya ti aramidam. Saan ko mapailangan day dati pagsaritaan ta? Saan ko kaya ta panunutan? Ay ayatan ka unay, Brian. Nagpaitan dito ang kape. Nagbayagak pa ang nagtigos. Nasakit ti ulog. Maureen? Kunaklanag may sa akong nito balay. Adda kayo pa matlagayam. Adda na pa taga pagsaritaan ta. Pasensya kayo na kuman. Nalpasan ti tulag may kadagit ka barkada kiti Rabi. Ngam, saan kami matlaan na tuloy? Anya ti bagayo? Adda kahit nga ipudno ni Bernadette ken ka. Anya day jay?
Nasaysaya at no da kayong agi na ti agsarita. Kanuan yaman ti maamuam kini Bernadette. Saan mo kuma apagungtan? Naimpaktay may kayo, Ada. Gusto tinawagan kayo, Dad. Masurunak kini katugangak. Nalpas kayo ka din na nagsarita. At ano kaya't nga ipudno ni Bernard kanyak? Di na pala imbaga na niya dayjay. Panagkunak, Jack magustuhan ti maamwak iji anak ko. Nuan yaman dayta kalma ka lang. Kinsan mo ngongongtan di anak mo? Amuyo ka di ti may papaniti daytoy, Dad. San nakiraman nakagura? Pagsalsaludsudan kayo, apay asaan nyo asong batan ti saludsud ko. Adadalang agsakit ti ulo ko. Adda na patag papanak. Ala, ituloy mo di maturog. Agidan tayo, Romar. Inak gumatang iti arak. San ka kuman nga gidom? Tapno maya ti panakisaritam iti anak mo. Laglagi pong kuma. Makapadakas iti salunat ni Bernadette ti pandakapasagit na. Ta adda sa gitna. Takal ti panaggatap ko nga oray ni Daddy kat amo na ti kayat nga ibaga ni Bernadette kanyak. Pagtitinulungan tak. Awagak man langan ni Bernadette. Masapul ang mamwak na niya ti ibaga na kanyak. Agun-unin ti cellphone na. Ano niya turasan? Ang mga noda klase na. Mami? Oh, kinasarita nak ni Lola mga da kano'y bagam kanyak. Anya dayjay? Saan ko mga iti cellphone ti pangibagak iti daytoy? Yakon makauray iti mabayag, ibagamon. Mami? Oh, apaya di ka makasao. Mami? Pag-awanan ta ko ma. Agayan ayat kamin ken ni Brian. Aniya? Saan ta kumakagura? Ibagam iti dadya, Brian, nakayat ko akasarita. Urayan kayo dito'y balay inton malam, ha? Mawatam? Bye. Tsak kaya tamang ti panagsangit ti anak ko. Amula kiti dito da Rosano kan Mami Leonarda, kan oray ni Daddy. Takitiwanan pa in. Pagtitinulungan dak, akaluwad ta amin kanyak. Iparte ka kita. Ha? Wagsaka na kanyak ni Tia Bernadette. Sumardang kang aminan nga agsangit. Tapno saan ka marigatan? Amangan no adapay mapasamakin ka. Brian, kabalak na ito eh. Uwino ipan kalangan iti doktor. Addan samat doktor dito yung universidad. Ada kalakit iti asidag ko. Awan ti mapasamak kanyak. Kan, dapay sumaruno ang klasik. Kabaalam ka di. Ikarikatag. Sayang na dyak ang klase iti sumaruno ang subject. Anyang aminan ni Mami. Di lang makaura yan. Saan mo kumababalawan ni Mami? Aguyog tama pan iti balay inton malam. Sige, Berting. Agananat ka, ha? Amumot nga tarang iti bumalay di tabakras ti turon da iti agnanad iti day tabalay. Anya nga tati nakapampanunutan ni Bernadette. Anang i-drawing iti daytoy. Kaslay sumot day tabalay.
Awan ni Tata Alipio iti balayda. Saan ka numat na nakita ni Berting iti turon? Ni Mama. Hello, Mama. Awan ka dito yung opisina, Rosano. Saan ka nung nga mo ti sekretarya tinapanam? Kandi na kanumat na awatan tinagsaritaan yung kiniberting. Papagbit lang, Mama. Adalang napataga na panan mi. Umanaw ako dito yung opisina. Sige, bye. Bye, Mama. Sana mabali na mamuan ni Mama ti kayat ko asapulan. Talaga biro kag ti pagnanaadan ni Laura. Kumusta mo ta tinagsaritaan da ka ni Maureen? Inawaga kita ngam saan nakasungsungbatan. Dimtangan na Bernadette ken Brian. Nakitak ita-itay di tawa. Magsagka na kayo. Mami, ada kami kin ni Brian. Naimbag ang malamyo, Mrs. Salba. Mami, ulita, pagkawanan da ko, ma. Natangkan ti ulom. Anyat nagsaritaan tayo di, ha? Saan niyo kumapagungtan ni Bernadette? Hoy! Anya talaga tirantam iti anak ko. Anya ti aramide ni Maureen ken ni Bernadette. Gagayem, di uliwayan at arabayan titunggal pa sa tinobela na polwan. Suka, ti puso. Nobela kani sursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti mat direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot mat kada kayo, ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Makasiguro na ligtas at mainam ang karneng ating binibili. Isang paalala mula sa National Meat Inspection Service. Oh my God! Kuha kay Dan! Pag-asin! Di na pag-aramidan ni Titagas! Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kaya-gayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan ti talam ni nanang mo. Aywanan kan panakalan ka anatingkar. Iti laksid ti may talimang agura. Naitalimang agura. Nutigura ken sakit tinakam ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem ket agdisuor ti panagibalas. Naitalimang agura.
Sa balipay, apakasaritaan, ara adaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biyag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimeng Agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Naitalimeng Agura. Tinapalabas naragsakan ni Mayor Placido. Hindi na kumpirmar na nga agpayso anatayon ni Amira. Babaen, tipan nakadiskubrida, itin nakaitanaman na. Imbilin ti Mayor, tipan nakakalit ti tanem. Tayakar da iti pribado a sementeryo. Nagpadlaumat ni Amira kanina na salud. Ket kunana ka ni Miguel, amapan na kumasarungkaran, tin nakaitanaman na. Ket ita, adto'y tituloy tinobela na Pauluan. Naitalimeng Agura. Nasaya at unay, noong maisamira tayo ama pansarungkaran ti tanam day di asawang baraw. Bareng sa anton nga agpadpadlaw. Ay, una nang. Mapantay to nga ron mo may alawas. Tabareng makasaritan to ni tatang dagiti kunkunana. Akadwami, amang kali iti tanam day di asawak. Iti kasta, mayakar dagiti rurug na ijay sementeryo. Nakariingan ni Anghelo anak. Ay, sikaman pa'y timapan mangala iti indayon na aglutluto ak. Una nang, siya kon ti mga iwan kini Anghelo. Dawamin, Mayor. Nakaliyo ka din di bangkay ni Amir? Ay, wad, Mayor. Kan naitabon mi bayan ti bagayo a pribado a sementeryo. Apakiakaran kinkuha na. Nangipan kayo merlang iti padepa pagilasinan. Eh, wan, Mayor. Inrakad mi iti alad ti bangir na. Pinili mi jaysan unay ang mapagnaan no adot tao. Nasayaan no kasa. Maklad tulangan ni Miguel. Apaman na madugtalan ng awanan di bangkay di asawa na. Itinangitabunan na kinkwana. Laki di Mayor. Awan kayam. Di mo't itangal daw ti panangipatong palyo di plano tayo kanig ni. Ay, aman, Mayor. Inakto ni jahay daw inton madamdama. Imbagam ka dagiti pasurot mo, alalay nga dati artista. Tapno maagaw danto ti matangnig mi, aburog. Ay, wan, Mayor. Nalaing dagiti kinasarita kat tao tayo. Taprinaktis ko idana yung bag. Kasla drama niya. Kasla sini. Nasayano kasta. Tadyak kayat mabulilyaso ti misyon niyo. Kaya't ko amatayin ni Igme tapno sana matuloy ti panangidarum kanyak ni Ingrid nga asawa day diinggo. Tatang, magagaran una yun ni nanang amasarungkaran tayo ti tanum day di Amira. Di saan tayo nga orayan di imbagam na ipapantayaw panang sarungkar. Isapsapat na yaw ti mapan. Oh, tatang, nasayat deta singasing nyo. Tapaman ang masarungkaran tayo ti tanong na. Pakali tayong tumutin iti kabigatan na. Una,
Ibagam to nga rodan kanya abalayan, taintay ton numalaw. Wan tatang. Ngam, anyang aron ti pagluganan tayo amapan. Awan mo ti motorsiklo ko no tricycle ko. Tayo na iramraman mo anapuran, ni dinauram ti balay mi. Ano san tayo pa lang, ti magmagna, aging nga iti highway. Kasta nga rodan na, tatang. Napianto no makagatang akmanan iti tricycle ko. Di mo't adda patarakan mo kan ni kasinsin mo aguyaw. Wen, adda, tatang. O di paila ako mo, tagumatang kamanan iti tricycle mo. Wen, tatang. Kun saan lang at tricycle tirantak agatangan. Anya pa ay. Gaputa na sulinak deti ayan tayo. Aglalo iti inumatayo a pagbangkagan tayo. Gumatangak pa iti kabalyo. Mayat na ita. Tada pagsublatan ta pagsakayan mapanta ijay uma. Saan mo tunay anangina ti kabalyo, tatang? Kat no ilakok pa ijay may sa abakak nga da kanyak. Uray duan ti gatangak. Sagay sa tayo mo kan iti kabalyo. Adamat bakak mabalin ko nga ilakaw. Iswa di mo nilako di may sapay abakam. Kasapulan to dahil ti anak mo, iti pananglabas ti panaway. Ngamin, kayat ko may gatangan kay kumamot iti kabalyo, tatang. Sakla tamot na ti gumatang iti pagsakaya ka kabalyo. Tadamot mabalin ko nga ilako abaka. Papa? Ayan ni Borog. Imbaon ko, abay. Agpakadwa ako maamapan ijibantay kim malugong. Tarandamanan di mapanagin sayo a pumaltog. Wan ba ba? Taurin na siglata ko na pumaltog. Pasapul lat tamat nga ginsayo at. Enton malamlatan di babanyo. Tada papananta sa bali. Di ka di mapanitay di munisipyo? Mapanag ng sagbay ang mapanag. Kaya't ko pa yakitaan ti pagadalan tayo. Kuna ni Engineer Juan analpasan, kastamat nanti pa nakapintor na. So kaya't ka makita. Nasayaat nooray sika kat kaya't mo madamakita. Ay, madamati pa danom dagiti banalon. Ay, katay to'y tinapintas sa gundaway. Apa nang ipatungpal tayo niti plano. Sao ka mo tinang? Matay itaday tanga igme. Basta lalay kanya ti agartista. Tapno maagaw yo ti atensyon na. Sige, bumaba kayon dito ilugan. Tayin kayon agin kakabil iti asidag. Dagiti manalon ha. Parang nila kay igme. Ti umuna ang mga nawa kada kayo. Kat isuntumatan ti panang bagkong yukin kuwana. Ha. Darasan tayo pa iti magna. Nanang, tatang. Iti kasta. Dardaras tayo adumanon iti tanam day di amira. Ay na, di na kunay apura agad na ubag to'y anak mo. Ang mga no may tiklibak. Apay nga minasikapay lang tinanguba abalayan. Ang damot ni Miguel. Agsangit nga rod itay ubaan ko man ni Miguel Abalayan. Wala, darasan yung kit iti magna. Di ka unay agapura baraw. Uray ta asidag tayaw ni titanam day di anak kao. Nay, day jayan ti kayo apagilasinan tayo Abalayan. Wala, darasan nyo ti magna. Ay, aday kan ti tanam. Ha?
Apay ang nakalimutan ti tanom na di Amira. Diyos ko. Awanan ti bangkay ni Amira dito'y tatang. Nanang, kinali na. At saan itan ti apukaw? Sino ti akin naaramid iti dito'y? Sa dino ti nang ipananda iti bangkay ti asawa. Miguel, kita am tagtartaray asumungan nga umay dito ayan tayo. Ha? Ni Punsit. Amo na nga tano asino tinangkali iti tanem ti asawak tatang. Nanang. Hello, Bono. Ganyan ti madamag. Mission accomplished, Mayor. Natayan ni Igme. Aniyata kundi English ka ba? Good job. Mapangnamnamaan ka talaga. Ay, agdiritso kami latan na ija hideout, Mayor. Kat rambakan mi, tibaligi mi. One. Kat gumatang kayo latan, hindi kayat yung inuman. Tasukatag to, tinggatang nyo. Ay, one, Mayor. Kan, saan lang ang mainom tigatangan mi? Gumatang kami pa yan, iti pulutan. Sige! Dumagas kay ditaan ni ti kalding. Uray asino ti akin kalding. Sige! Uminom kayo aginggat karabukob. Amira! Amira, asawak! Amira! Miguel, saan mo nakutkutan tinakaitan naman ti asawa? Awanin dita. As nanggagamit itay kinipunsik. Impayakar ni Mayor iti privado a sementeryaw. Nalabas na yun, di aramidan kada tayo ni Mayor Placido, nanang. Nalabusan! Dapat tumawa! Ano na yan? Sa likap ng apo ko ta. Nagsangsan. Nagtuti pa nagpaputong ni Miguel Abalayan. Miguel, pagkalmaam ko man tiriknam. Kung saan ka kuman ngagpaputo. Ay na Miguel, permiti king tutoy anak mo itinanggang daputog. Nangalaam nga minaya tapaltog mo. Pagsardengan niyo ngagsangit ng ilo, nanang. Adala ngagburag ti darak. Pagsardengan niyo! Abalayan. Yan na yung pailang ti apo ko ta. Tama nga no pagpupudutan ni Miguel. Abalayan, teka kayo. Miguel, umay ka. Intag tugaw iti dadya na ng paya nga akasya. Sarita ta. Umay kan baraw. Mama? Mama? Oh, apay iha. Anya ti bagbagam tagdardaras ka ngay masidag. Natayan ni Kaigme. Anya? Asayno tinagkunakan ka iha? Anya ti impatay na? Na high blood ka di? Saan, Mama? Binagkungda ka, no? Anya? Apay, nakiriri ka di? Kat iso ti binagkungda iha? Asayno tinangbagkung kan kwa na? Saan anak kiriri, Mama? Gamkat ni, naganawa ka no kadagiti nagkikinabil. Kadayjay, binagkungda. Oo na yan tinapasamak kan kwa na? Naganawa lang, iso tinakatayan na? Wan, Mama. Hangam, mayat-mat, tanatayan nila kay Igme. Awanan di problema ni Papa. Ay, wan gaya man niya. Sana na makapagpulong ni Ingrid nga asawa day di Ingo. Tanatay matan ti mangituduan ni Papam ti pudno api matay iti day di Ingo. Miguel, kinalabas sa panagpungtaw. Mabalin nga isaw ti pakaabaka amno daka kumaiti. Ayan nang itiag lalaban. Tatang,
Uray asino. Sigurado ako mayabgabmat ti pungtot na. Natural lang ti panagpungtaot. Nga masapul a kontrolan mo ti emosyon. No kayat mo ti mga bak iti dangadang. Tata. Nga sitay, ilimlimod mo kaninanang mo. Ti kaandat paltog mo. Nga itay gimayabgab ti pungtot mo. Di mo napupuutan nga impaputawk. Di nakita niya pala yan. Tata. Pagbabawyak dahil dyan ngayon naramin ko. Pagbabawyam man, naduktala na ni abalayan nga dapaltog mo. Dahitan ti ibagbagak barok. At tinalabas sa panagpungtaw, mabalin nga isaw ti pakaisag maka. Oh, Placido. Agin inom ka matnyag may sa. Wen, no kayat mo makitagay ka man kanyag tarambakan tatipan nakataynig mi. Asino nga ta dagiti nagaapa nga inanawa ni Igme nga isumatan tipuon tinang bagkungan dakan kwan. Awan magamo iti kinasya sino dagiti nagrarambal tadayo dalang. Uray la ko maplaka tilugan da tinaala dagiti witness. Sandan na mapanuno ti dinakita da anay da sa inigmi. Teka, dukat ngamin nga estranghero at tattao adumayin tayo iti ili tayo, Placido. Talaga kasta, nang runa, nunaduluas ti baysa a lugar. Nanang, pakawanan da ko iti inaramid ko itay. Saan ko analapdan agimil ayam ti pungtot ko? Iti nakita apan nakakalit ti tanam day di asawa. Napalalo ti buting mi kini Angelo, anak. Iti panangirwar mo, iti paltog mo sa mo pinaputaw. Pakawanan da ko Nangalaam mi ti paltog mo. Kuha, nanang. Wano, nakikapeng ka ka din kadag iti tulisan. Iso nga adamot na bilig nga armas mo. Kaano pa'y nga amom akalbitan ti gatilyaw? Nanang, mabalin ka di. Saan kayo nga agsaludsod? Saan ko maati paltog ko ti pagsaritaan tayo? No di ka ti panang birok tayo. Nakayakaran day di Amira. Ado gaya mo ti saan ko nga amungar aramidem, Miguel. Iso asakbay nga intay biruken tinangyakaran day ti day di Amira. Kutsong batang pay nga umana dagiti saludsud ka. Nanang, no pa jak kumakayat ti agsaw may papaniti paltog ko. Sige. Ipon mo kon. Ginatang ko. Tinakita yung apaltog ko. Aniya? Nangalaam iting gatang mo. Idinto ta nakangin mina. Inlakok dadi may saan ko, nanang. Kat tinaglakwang. Isutin gatang ko. Kaya't mo ka day ti pumatay. Nakadadon dat traso ka na tayo ni Mayor Placido, nanang. Wen, amog. Adon nga agpaiso. Di mo ko na napatayam ni Mayor Placido. Tsak may baga, nanang. Ngimgimatang ak itipaltok ko. Tapno adamat. Ilaban ko karagiti kabuson ko.
Ititipay lang agin inom. Napartek kayon. Sa nagbayan na Bartek, isobayan naglang ang mangipos itinagyan ti botilya. Wan ngam nagatupay papa. Ano diyon ton ka ba ilan ti sumrak kita balay no mainom yung amin dali ka. Isarek nagto ni mamang mo. Kanod da kayo mat. Sa bagay. Nagaragdag sa kakunay na nagsayan man ang ti problema kiti pan nakatayan ni Igme. Uray da kanikin ni mama, papa. Limag anti barukong mi iti pan nakatayan ti mga ibagbaga adda kayo ti pudno anak kapatay iti baby kain ko. Dawag ko. Mabidlang dasong batak man. Sige papa, mapanaki dyan ni mama. Sige. Hello. Hello ko na kapayat di ka sumungbat. Niya ti masapol mo. Ayop ka, Mayor Placido. Miguel? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggan ti tuloy tinubela ang napauluan. Naitalimay ang gura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bakya, naramid balipod di kayo ti lanoti en kayo ti sanul ken na forma nga da takong na slope sada pinintaan kadagiti flower design.